Раськень теварсевкстнэ полавтыть республиканок ломантнень эрямост. Ледстясынек, 2800 панжиковонь сисемеце чистэ Владимир Путин путызе тешксэнзэ кармавтомас, конань лемезэ Россиянь Федерациянь 224 иес раськень путовкстнэде ды покш аравтовкстнэде. Тень лувсо ёвтазельть кемгавтово раськень теварсевкст, саемга, тонавтома, шумбрачинь ванстома, пертьпельксэнь ванстома, зыянтомо ды парсте теезь кить ды ламот лият. Течи кортамось карми молеме демография теварсевкстэ. Зыянс понгозь кудораськесэ трявиця эйкакшт, лавшо шумбрачи марто ды сыре ломанть. Сеть, кинень социальной Важодицятнень лезксэсь эряви эрьва чи. Течи Мордовиясо покш мель явови эрицятненень, конат учить свалшкань кирдема, ваннома. Тешкстама, путовкс теньсэ демография раськень теварсевксэнть. Региононь социальной ёнкссонть важодить ниле тёжадо ламо ломанть. Сеедьстэ сынь теевить стакачисэ ломантнень туртов омбоце кудораськекс. Орданьбуень социальной идемань куронь важодицятнень марто содавтовсь Екатерина Евстигнеева. Лездыця неже ды паро ялга. Наталья Маколова социальной важодиця. Аванть лездамозо а прядови ярсамопелень рамамосо, анокстамосо ды кудонь ванськавтомасо. Сон мельспаросо кази вечкеманзо лавшо шумбрачи марто ды сыре ломантнень туртов. Кирвазти сынст сельмтнесэ эрямонтень сяткот. Я думаю, что это мое. Да, я люблю свою работу, можно так сказать. Кинень-бути эряви рамамс ярсамопельть эли ормаменькст, кинь кис пандомат квитанциятне, весе вешематне топавтовить сеске. Накормить, помыть, поговорить. Вот здесь я бываю с утра, ну, утром прихожу вот на 4 часа и к вечеру вот прихожу тоже вот 4 часа. Так-то рабочий день, вот 8 часов у меня. Седе сеедьстэ лавшо шумбрачи марто ды сыре ломантне учить лезкс аволь ансяк кудоютконь тевтнесэ. Васняяк бажить витемс меленть кортамосо. Сыненст эряви ломань, конась кунсолосы весементь, чарькодьсы ды явсы ризксэст. Наталья Маколова атятнень-сырькайтнень мелявкстнэнь нолды эсь ойменть пачк. Важодемань ламо иетнень перть сон теевсь сынст туртов алкукс малавикс ломанекс. Когда прихожу к Тане, мне кажется, что я нужная, я полезная, что вот, ну, Таня тоже одинокая, и вот когда я прихожу к ней, мы начинаем разговаривать с ней, вот у меня сразу вот выхожу от нее как-то, что вот я сделала доброе дело. Ардатовань буесэ венстить кедь эрьвантень, кинень эряви лезкс, социальной ванстомань куронь кенкштне панжадот свал. Клиенты, которые приходят к нам в учреждение, с порога сразу же попадают в службу клиентской, клиентскую службу. Вот сюда проходит. Здесь у нас 5 рабочих окон и все обращения граждан по всем мерам соцподдержки, а у нас их 160 видов мер социальной поддержки, все заявления обрабатываются вот, в, вот здесь, в этом кабинете, в этой службе. А сейчас мы идем в социальную службу по назначению мер соцподдержки. То есть обратился клиент, дела, личные дела передают сюда для назначения мер соцподдержки. Здесь у нас также 5 сотрудников, которые обрабатывают личные дела и назначают меры соцподдержки, установленные и регламентированным законодательством сроки. Девочки здесь у нас специалисты по социальной работе. Проходите, пожалуйста. Они многофункциональные, выполняют много задач у нас, то есть у них много направлений, и срочные э, услуги представляют, и работу с семьей с детьми ведут, и диспансеризацией занимаются, вакцинацией, доставкой на вакцинацию граждан пожилого возраста. Здесь кабинет психолога у нас. Пройдем, пожалуйста, где она занимается с детьми индивидуально. То есть э, эта комната у нас была оборудована материально-техническая база благодаря э, программе «Комплексный, комплекс мер по безопасному детству». Тесэ важодить эйкакштнень марто, конатне трявить, кастовить эрямосо стакачис понгозь кудораськесэ. Орданьбуесэ сындест кемкавксово. Есть семьи, которые находятся в зоне риска, в трудной жизненной ситуации. Они все у нас на особом контроле. Мы к ним выезжаем, пропагандируем, что стоит приходить, не стоит стесняться этого. Всякое бывает. Все они приходят, и мы всех рады видеть. Нупалесь явозь кавто пельксэс Гизелань чамаваномасо. Истя, психологонть марто важодеманть мельга ваныть эйкакштнень закононь представительтне эли жо полициянь важодицятне. Теде башка, весемесь сёрмадови видеос. В основном приходят дети, которые пострадали от насилия. С детьми проводится реабилитация, проводятся различные беседы, диагностики, методики. Все это оборудование, которое у нас здесь есть, все оно функционирует и очень помогает в этой работе. Так как травма, насилие вообще это в основном травма телесная, то и работа у нас, в общем-то, с тестом, с пластилином, с песком, то есть тактильно все это, ребенок должен все это трогать, все это обрабатывать, и, в общем, все это ему помогает. Демография раськень теварсевксэнть лувсо нупалесь пештязь эрьва кодамо туворсо эземсэ. Коштонь пувамонь панель, эрьва кодат тонавтомань паннот, човорсо артомга стувор, налкшкеть, неть ды ламо лия кедьёнкстнэ лездыть психологонь важодемасонть. У нас есть различные игрушки, также дети, чтобы смогли расслабиться, отдохнуть, тренажеры. Также у нас пуфики такие, то есть мы немного позанимались, детки устают, мы можем немножко поговорить, присесть, то есть как-то работа происходит в совсем другой форме. Также у нас есть колесо спецэффектов, тоже это очень расслабляет детей, помогает погрузиться в мир фантазий, тоже все у нас функционирует. Орданьбуень социальной идемань куросонть учить весень, кие понгсь зыянс. Лавшо шумбрачисэ эрицятнень туртов тесэнь важодицятне васенце лездыцят. Куросонть важоди невтема, косо келейстэ невтезь кедьёнкстнэ, конатне шождалгавтсызь колазь шумбрачи марто ломантнень эрямост. У нас здесь представлены средства для гигиены, например, средства для правильного кормления, средства для передвижения. Например, к нам обратился гражданин, и у него, например, лежачий чей-то родственник. У нас есть надувная ванная, которая необходима для того, чтобы можно было провести гигиенические процедуры для человека, который прикован к постели. Она очень удобная, она надувается, туда набирается вода, в ней есть шланг, то есть, например, помыли голову, через шланг слили, никакого намокания постели. Кинь улить стакачить неть кедьёнкстнэнь рамамонть коряс талномс а эряви. Эрявикс шкас тесэ сынст максызь стякодо. Демография раськень теварсевксэнть лувсо лавшо шумбрачи марто ды сыре ломантнень туртов реабилитациянь ули-парось максови эрявикс шкас. Проект действует с 2020 года. Имеются 22 вида наименований пункта ТСР. Самые востребованные – это ходунки, трости, коляски. Социальной ванстомань важодицятне а кадыть сыре ломантнень. Сыть васенце тердемань коряс пшкадить паро валсо ды кепедсызь ёжонть седейшкавань кортамосо. Содазь вечкемантень ды седейризксэнтень а тонавтыть. Те важодемась сетнень туртов, кинь покш седеезэ ды валдо оймезэ.